A o nisi o mataupu ou te fia iloa pea le faataua a le tatou Malo o le aso na pasia aloaia ai le faaauauga se tasi o polokalame e aafia ai le Matagaluega o Tupe, o le tatou system lenei o le TIMS. Ia, o le tatou system lenei ua faamaonia ai le tele o tupe sa le mafai ona aoina e le tatou Ofisa o Tiute, a ua faamau faailogaina le taua o tupe e tatau ona aoina e le Matagaluega o Lafoga e ala i le faasaosaoina ia ma le tulaga o le faamaoniga o tupe e tatau ona totogi mai e le aufaipisinisi mo lafoga a le Malo. Ma e talu mai na amata lenei faamoemoe, ua matauina le tulaga o tupe maua faaopoopo mo le tatou Malo e ala i tupe ma lafoga totogi mai. O le aso la na toe faamaonia e le Kapeneta le faaauauina o lenei meafaigaluega system mo le isi 5 tausaga. E le lalo ifo lona tau ma le 1.4 tupe Peretania, euro. Ia, ma e faatusaina masalo pe lalata i le $5 miliona tala Samoa. Pe tusa o le 1.1 po o le 1.2 i le tausaga le tupe e faaalu i le monitoring mo le vaavaaia o lenei system mo tatou. Ia, o lo o tatou malumauina o le tupe o lea lava e faatupulaia i le aoina o lafoga ma tiute. Ia, o lo o taoto i le va o le 900 i le piliona tatou tupe lea e tuli i le tatou Tala Faatatau o le Tupe lea e tapena nei. O lona uiga, e tatau ona faaauau lenei mataupu taua. Ma ua i ai foi le suesuega a le Matagaluega ma le Malo, o lo o i ai ni galuega e tatau ona faaleleia. O lo o matauina pea i ai nisi o pisinisi e le o agai i faiga faavae ma e le o tatao i le limataitaiina i le mea e tatau ona i ai. O le apoapoaiga lava ia a le tatou atunuu ma le au faatau i totonu o faleoloa, ia tapa sau lisiti po o le a lava lau faatau e fai. Faatau e amata atu lava i le $1 e oo i luga o le fia selau $1, e tatau ona e tapa le lisiti lena. Ma le lisiti lena, e faamau faailogaina ai o sao le tau o le oloa, ma o lo o faamaoni le tulaga o le lipotiina o le oloa agai i le Matagaluega o Lafoga. Ma o i ina e maua ai le fesootaiga vavalalata o le galulue faatasi o tagata faatau ma le au ao lafoga a le tatou atunuu. E la o le aso na pasia aloaia ai le mataupu lena i le toe faaauauina o le tatou TIMS system. Lona lua, ua pasia e le tatou Malo i le aso le 2 miliona faaopoopo mo togafitiga a le soifua maloloina, ina ua maea ai le 10+ foi miliona sa faataatia i lalo o le tatou Tala o le Tupe lea e tau faauma nei. O i ina e tau mai ai le tele lava, tele lava o le tulaga o le tatou tupe faaalu i le soifua maloloina e ala i le auina atu o tatou tagata mo togafitiga i atunuu mamao. Ma e le o mama le vaai i le mataupu lenei, e i ai le faamoemoe e galulue punouai pea le Matagaluega i le tulaga e sili ona talafeagai i le puipuia nai lo le tau togafitia. Ma ua pasia aloaia e le Kapeneta le isi tino i tupe lena e faaauau ai seia maea lenei Tala o le Tupe pe a faapea e le toatele ni tatou tagata gasegase mo le auina atu i fafo. A o le mau lava ia, ia sa tatou amata i le falemai e tasi i Niu Sila. O lea ua 2, 3 falemai. Tala le isi falemai i Fiti, tala le falemai i Initia, ua tatala foi le isi falemai e 2 ai falemai i Initia. Faamoemoe le isi falemai i Saina. O lona uiga, faatupulaia pea tulaga ia mo le faamoemoe. A o le gaoioiga ua gaoioi ai le Matagaluega, talu mai lenei 8 masina talu ona tulai mai totonu le tatou faigamalo, taupule nisi o suiga tetele e ala i le tulaga o le aumaiga o tatou fomai o masini fou, fausia o nisi o falemai fou, mo le togafitia o tatou tagata i nei. E lava ua vaai ua i ai tagata ua le mafai ona ave a ua omai fomai e togafiti tagata i nei. Taotoga foi o le fatu, puta, ate, fatugao, mea uma lea tatou te molimauina i le taimi lenei i le tatou atunuu. O le aso foi na toe pasia ai le pepa aloaia i le tulaga o le faalauiloa o le tatou soifua maloloina e ala i le tulaga o le Awareness Foundation. Ua tatau ona toe faamalosia le tulaga lea o le puipuiga ina ia atinae faatasi le atunuu e ala i le puipuiga o mea uma. Mai suka, mai fatu, toto maualuga, mea uma lava ua toe faatulai mai le Tulafono lenei sa fai ma tuu. E agai ai le atunuu e tulaga masani e galulue faatasi uma le pule mamalu a alii ma faipule, pulenuu ma tina ma sui tina, ia, ma le tatou Malo. Puipui uma tulaga ia aua le faalaitiitiina o le tatou gasegase faamamatoto. Ia tainane le toatele o i latou ua aafia tulaga o faamai, o lea ua matua tele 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 ai le tatou tulaga lamatia. E gata i lea o tatou alo ma fanau, ia, o lo o taumafai pea le auala puipuiga a o muamua le latou soifua i totonu o le faasoloina o le tauaveina o le tausia o le soifua maloloina i meaai paleni, meaai e tupu ai le tino soifua maloloina lelei, ia ae aua ne i toe faatupulaia ai le faamai le pipisi lea ua tatou molimauina i le taimi lenei ua fai lava si ogaoga mo si o tatou atunuu. Le aso sa feiloai atu ai i le aumalaga mai Tutuila, le Extica o latou nei o lo o fitoitonu ma le puipuiga o le telecommunication i Tutuila ma Manua. Ma e pei ona silafia o lea sa ou malaga i Tutuila i le taimi o le tausaga lenei, sa ou vavalalata ma le afioga i le Kovana e faatalanoa le auala e fesoasoani mai ai Tutuila ma Manua mo Samoa e ala i tatou cables, telecommunication cables. Ina ua faatoai mai se tasi o kamupani tele o le lalolagi i totonu o Amerika o le Kuko Cable, ma o lea sa valaau mai ai le Kovana e tatau ona feiloai ma limalima faatasi Samoa i lenei mataupu. O lea la ua i luga o nei upega tafailagi ma upega faamatalaga le auala ua faatulagaina e galulue faatasi ai e le Malo Samoa ia ma le Malo Amerika Samoa. Ua faatulaga ai le auala pito i sili ona lelei e faagaoioi mai ai ia le faamanuiaga la i Amerika Samoa ia tatou nei. Aua ia te au ma lau molimau o lo o taoto i totonu o Amerika Samoa nisi o uaea malolosi o fesootaiga e agai sao mai lava i Amerika, i Hawaii, i Amerika Samoa. Ia o tatou, o lea tatou te taamilomilo atu i Fiti, tatou toe o Southern Cross, faatoa tatou taunuu ai i isi magaala eseese. Ia ona faatoa tatou oo lea i le au o le paipa lea tatou te manaomia tatou te oo vave, lelei, ia ma taugofie. Le aso la lea na matou feiloai ai ina ua uma faatalatalanoaga ma le Extica Amerika Samoa ma faamau faailogaina ai o le a galulue faatasi Samoa e lua. Toso mai lava le cable lea mai Amerika, Hawaii, Tutuila, tatou. Lea ua faatulaga, ma o le tele o fesoasoani ma mea uma, ia e tauala mai i le Malo o Amerika. Ma e tasi lea fesoasoani, ona o lo o tatou faipaaga ma le Malo o Amerika. Ia e le gata i lea, faamautuina ai le tatou faiga feagaiga i le atoa o Samoa. A faamausali ai ma tatou talanoa i le auala pito i sili ona lelei, e maua ai manuia mo malo e lua. Ia, o le aso foi ananafi sa fono ai le Kapeneta i le tatou Komiti o Sisigafua, ua tapena tatou, ua amata ai fuafuaga faaiu e ala i le taupulega mo le tatou Sisigafua. Pei o ananafi foi ia sa tatala aloaia ai le liki kirikiti. Oka oka, ou toe vaai lea i le toatele o le auliki Samoa. Igoa sa ta le toe faalogo i ai i aso. o le leona paepae, o le laau mifalani, molipula, tifiga, ia, fauula, tele ma le anoanoai, tanifo le vao, puaa nifo, ia, teine o le i'a, ma le tele o au tamā ma au tinā. Ma e lagona le agaga faagaeetia ina ua vaavaai atu ua toe fa'i mai le tatou taaloga lea. Ia, ou te usu mai lava i uta i le mea o lo o nofo mai, ou te sau ua tumutumu lava le malae taalo o kirikiti palagi. Ia, faafetai foi ua maua le sootaga lea. Tatou te o lava e ao le kirikiti palagi, ia aua ne i tiaia le tatou taaloga. Taua ia o le tatou vaai i le mea sa ola mai ai o tatou matua. I le tulaga ia o mea eseese ma tulaga o taaloga ma faagatama faapenei, ia, faafetai i le Alii ua amata. A o le tatou polokalame, e fai lava si mafala o le tatou polokalame. Tele amata le tatou polokalame i le Aso Faraile. Aso Faraile sa vavali uma ai au taalo uma o le tatou Sisigafua. E 20 ma ona tupu ia taaloga eseese e fai ai i le taimi o le tatou 3 aso lea. Fai lava si tele o le tatou polokalame, ma ua faailogaina e amata uma le latou savali faalauloa ma sisi ai le fua o le taaloga i le Aso Faraile. Festonaai taalolo mo le talaina o le falefono ma le maota o Luafesasaga, Aso Sa tatou pesepesega ma le loto o le Sisigafua, ia Aso Gafua, Aso Lua, Aso Lulu loa, ia faasolo loa le tatou polokalame, le tatou Sisigafua. Pau lava le suiga lea e i ai i le taimi lenei, ua le mafai ona auai mai ia sa o Tutuila ma Manua, ina ua taoto faatasi i nisi foi o latou fuafuaga sa taupule mo lenei masina. Ui o lea, tatou lava ia o le valaulia. Afai e tau ane ai lelei, afai foi e leai, ia e le uma le faiaso o le Alii. Ia e faamoemoe lava i le tulaga o le tatou Sisigafua, ia o lea ua fetuunai ai tatou, o ai lava tatou fautasi avanoa, ia o le mea lena lea o le a faasolo. Ia, o le aso foi sa filitagaga ai nisi o avanoa taiao, taiulu o le faigamalo, totonu o Matagaluega taitasi, ia sui foi o Matagaluega taitasi, faauluuluga ma sui faauluuluga, o lo o faasolo lava i le filiga o lo o mai ai tatou faaiuga o lo o mai e le tatou Komisi o le Aufaigaluega a le Malo, ia ma tuuina atu i le tulaga o le faamoemoe ina ia faamaonia loa le Kapeneta ia ma amata a latou galuega. Matauina foi lenei vaiaso ma lena vaiaso ua tuanai atu le afea pea o le aufaigaluega a le Malo, le malaga a le maliu ma le oti. O lo o fai lava si pe masalo pe toalua, toatolu, toafa, ia le paia foi ma le mamalu o e sa faigaluega ma o lo o faigaluega pea le tatou Malo. Avea lenei avanoa e avatu ai le faamaisega i aiga, fanau, aiga potopoto ona o le malaga a le maliu ma le oti. Pasia foi e le Kapeneta le malaga atu o nisi o faauluuluga o le Matagaluega Siosiomaga ona o se tasi foi o le tatou aufaigaluega a le Malo na alu e sii gasegase ma maliu ma lae lagomau i Niu Sila. Pasia e le Kapeneta i le aso, ia, tau lava na amanaia na latou foi tautua i le atunuu e ala i nei faamoemoega uma. Ma o lo o faasolo foi nisi o tulaga o i latou foi nisi o sa afea le malaga a le maliu ma le oti, ia a o tatou feagai ai pea. Atu ai foi lenei avanoa taua e avatu ai le faamaisega, ia ma le faamafanafanaga i aiga, i taitoalua ma fanau o lo o aafia i le tatou faamoemoe. O lo o faasolo galuega a le tatou Fono Faufautua e ala i le 51 itumalo i ona vaega eseese o lo o faasolo ai pea le tuu ma le faamomoluina atu o tupe a le tatou Matagaluega o Tina ma Tamaitai mo lenei taimi, a o faasolo ai tulaga uma mo le faatulagaina lava o le faaauauina o le tautua ma le faaauauina o le tatou poloketi o le atinaeina o nuu ma itumalo totonu o le tatou 51 itumalo. Vaiaso nei foi, ia, na malaga aloaia mai foi nisi o Ambassador ma tulaga High Commissioner sa feiloai ai foi ma le Ambassador o le Malo o Belgium. Ia, pei ona silafia o i ina tonu foi lea e i ai le tatou ofisa tutotonu o le tasi o Malo ua leva foi ona tatou faipaaga mai le 1975. O lo o i ai foi tulaga lelei o tatou sootaga, ia ma mea uma faava o Malo, ia na oo mai e momoli mai tusi aloaia i le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo, ia ma feiloai i tulaga aloaia i le va i fafo. O lo o faatulai le latou ofisa i Ausetalia, ia ma le faamoemoe e i ai se taimi ua faatu foi le latou ofisa i inei i Samoa. E i ai foi le faamanuiaga o le sootaga vavalalata, ia aemaise foi tulaga o fesootaiga e maua ai foi tatou tagata faigaluega. Ia, e pei e pau na o nai mataupu ua ou manatu e faalauiloa mo lenei taimi. E tasi isi faalavelave tau taavale na lipoti mai ia te au i le po anapo, o se loli na lavea i Tiavi. Ia, o se au moavao tulou lava mai Vaovai Falealili, lipoti lena o lo o tuuina mai e le Matagaluega o Leoleo. Ia, o lo o i ai foi nisi o tino maliliu o lo o talia le taimi lenei le taotoga faapitoa ina o nisi foi sa aafia i faalavelave faafuasei, ia ma aafia i faalavelave le maalofia o lo o faatali ai togafitiga a fomai, ia ma tulaga uma faapena aua le tatou faamoemoe. Ia, a o le aotelega, Samoa, o lo o manuia mea uma i le tatou faigamalo. Faasolo pea tulaga masani mai le Aso Gafua tau le Aso Faraile, ia ma le tatou Aso Lulu lenei. Ia faafetai ua toe afio mai le tatou au tusitala e faaauau le tatou polokalame. Ia, tala atu le avanoa, po o i ai se isi e tamua lenei aso ma le tatou polokalame. Faafetai saunoa lau Afioga i le Taitai o le atunuu mo le folasaga manino foi. Ae o le a ou tomua atu ia i le mataupu lea na faatoa uma nei atu lava faamolemole i le O le tatou fomai foi lea faapitoa, lea ua e saunoa o lo o i ai ni tino maliliu foi o lo o talia ia. A o lea foi ou te manatua le tatou fonotaga talu ai i le isi foi vaitaimi o lea ua taoto ia le tulaga foi lea o le auina mai o le tatou fomai faapitoa lea po o le pathologist. Ia lau Afioga i le Minisita o le Matagaluega o Leoleo, po o fea o taoto ai i le taimi lea le mataupu lenei. O le mea lea sa tatou i ai, faaputuputu maliu, seiloga e aulia po o le 5 po o le 6, ona ami loa lea o le tamaloa Fiti lea na sau. O le tamaloa Fiti, fai lava si tele o lana pili. Ia, o lea la ua maua le tatou sootaga ma Niu Sila, o lea la ua faasolo i le taimi lenei, e leai se tau tele, na o alauni ma mea e nonofo ai ma mea uma faapena. Ma o lea e faasolo. E fua lava la, o lea e i ai le taualumaga faapea o le faafaigofieina, leaga tatou te le iloa pe toafia tagata e maliliu i totonu o le masina e tasi. Ae pei o se fuataga lea na taumafai, e oo loa i le tulaga e vaai mamao, not below 5. Tau loa lea ona kiliki le aumaiga o le tatou pathologist. Ae pei o le tulaga lena, e i ai foi le taimi te i lava ua oso faafuasei le mea, tasi le vaiaso ae tele tagata maliliu. Ia po o se mea faapena. Ae o lo o i ai le tatou sootaga lena ma Niu Sila i le taimi lenei. Faafetai. O le isi au fesili faamolemole lau Afioga. O le tulaga o le tatou sisigafua, ia lea la e matau atu aua o lea ua manino le aso 29 lava ia o le masina lenei o le savali lea a tatou au taaalo. Po o i ai se faamoemoe foi lea a le Malo, ia lea faatoa uma atu le tatou tournament lea na uma nei o le siisiiga auamea mamafa. Tele tatou pine na maua ai, ia le gata i lea o le lakapi. Po o i ai se faamoemoe o le Malo ona i ai ni faamanuiaga mo i latou foi i le tulaga lea faamoemoe. O lo o tapena mai le pepa a le Matagaluega o Taaloga ma le SAFNOC. Ua uma ona faatonuina ua 10 nei tausaga e le i toe maua ni faamanuiaga a tagata. A o lo o i ai pine faamanuiaga e tatau ona faamatuu. O le tatou sisigafua i le aso Lua, e faataunuu ai le faamoemoe lea. E i ai le talitonuga i totonu o le 3 vaiaso lea totoe ae le i oo le sisigafua, ua pasi e le Kapeneta i latou o lea sa faatulai mai a latou faamanuiaga ma faiga faavae. E ese faiga faavae lea na tatou taupule i mea na. A o faiga faavae fou lea ua tau tapena, ia faalaitiiti mai lalo le maualuga o le mea na raise ai le pa mo qualification o faamanuiaga. Ia, e i ai le tulaga e le taulia le tatou South Pacific Game, pe lau faalogologo atu lena. Ae o lo o i ai le faamaoniga se i aumai ia tulaga o taaloga faava-o-Malo, po o le Olympic, ia po o le Commonwealth, ia po o World, po o le a lava le status o lo o i ai. Ia na tuunai lea i le taimi oo foi la le tatou taaloga lea na uma nei o le siisiigamea mamafa, po o le Oceania, po o le South Pacific Game, po o fea lava. Ae o lea o le a faataunuu. We will have an occasions of giving out o faamanuiaga. E fai le aso lua. E faapine ai latou ua tatau ona qualify i le tatou faamoemoe. Lau Afioga le isi atu fesili faamolemole le fono faufautua ia po o latou fono faavae. So lea la uma ia le tausaga faaletupe. A o lea ou te manatua lea e i ai le special account foi lea na ave i ai le isi vaega o le tupe la lea toe mai o le itumalo. Po o le a se tulaga o le a oo i ai, faataitaiga la pe o isi itumalo lea faapea lea e le i avatua le latou tai 80,000 o lo o i totonu o special accounts lea, pe faamatuu ae le i oo i le $2 miliona lea, pe o le a le tulaga e taoto ai faamolemole. O lo o faasolo le process a le Matagaluega. Manatua e ala ona faamamulu tupe, ua atoa mai a latou lipoti. The money will be secure inside the special account. Aua e manatua outou a oo foi i le tatou taimi ua iu ai le tatou Tala o le Tupe, toe ao uma tupe nei tuufaatasi i le mea tasi toe fai le paketi. A o le special account la, e ave ai lava specify lava tupe a itumalo la ua uma ona allocate. Pau lava la le mea o le aumai o le lipoti a itumalo ia release latou tupe aua la ua uma ona igoa tupe. Ae o le special account is an area and it's a place e faapea ai, e le toe tau faia se tonu o le tupe lea, o la ua uma ona allocate mo le itumalo ma le aofaiga. Ma o le mea lena lea e faatulai i le taimi lenei. Manatua, o le 51 itumalo lea e i ai nei, e i ai Taitaifono e le i toe foi mai. E la ua i ai Taitaifono fou. Ia, ona taofia loa lea o le release ina o isi vaega o totoe o le tatou third million, e i ai le tai 300,000, ona e le i taunuu mai lava ia lipoti a latou nei e sa Taitaifono. Ia ua vaai le Matagaluega ma le Kapeneta i le aso lenei, e le tatau ona faasala ai fua le Taitaifono fou lea faatoa alu atu i le tuai ma le le aumaia i totonu o lipoti Taitaifono e le i toe foi mai. Ia, o lea la ua autasi e tatau ona fai le faiga e release le 300 mulimuli ia, ina ia amata fou ai le Taitaifono fou. A o le Taitaifono tuai, faauma mai tatou lipoti ia na fai atu e faauma mai. E oo uma lava mea i le special account, ae le i ulufale tatou i le 2 miliona. So the 2 million will be the new budget mo le paketi fou, 26/27. Ae o le tatou special account i tupe ia na totoe mai le tatou 1.8 lea faaalu, will be in a special account. E alu i tatou special account. Faatalofa atu i lau Afioga i le Taitai o le atunuu i lenei itula. Ia, o lau fesili muamua faamolemole lau Afioga e le i, ou te iloa e le i aofia i lau saunoaga i se taimi foi ua mavae. Ia, o po o le a se tulaga ua i ai ia le fuafuaga foi lea mo leoleo e malaga mai Niu Sila ina ia fesoasoani foi lea i le suesueina o le maliu o Tuuau faamolemole lau Afioga. O lea ua i nei isi leoleo. Manatua le isi mataupu fou, mataupu lea na ou talanoa atu ai. Na fai lau tusi i le Malo o Niu Sila e manaomia le fesoasoani i le Matagaluega a Leoleo mo le faaleleia o le Matagaluega a Leoleo ma le mataupu la lea e vavao ai nei. O lea lava la ua ou vaai atu ua amata ona malagalaga fua isi o e suesue pe moi lau tala. O le faamaoniga o lau tala, ua tali mai Niu Sila e omai leoleo. O lea la ua i nei isi leoleo. E auauai mai i totonu o le Matagaluega atoa e le tasi se area. Tulaga tau prosecution, tulaga tau suesuega, tulaga tau intel, administration, faiga o mea le faamasinoga. O le overall na e omai e tapena le lotoifale o Matagaluega o Leoleo. Ae i ai la ma le fesoasoani faufautua i totonu o le suesuega o le mea lea e tau fai. O lea ua uma ona filifili le vaega fou e toe amata le suesuega o le mataupu lenei, le hit and run. A la i ai ma le leoleo e fesoasoani i le fautuaina o le komiti lea. Sa ona faamalamalama leaga o lea ou te vaai atu foi i luga o le Facebook, oka. E matua ese lava le mea lea na fuafua e le Malo ma le auina mai o leoleo mai Niu Sila. Ese le mea la foi o Savaii faapea o lea ou te tautala sese atu, e le o i ai ni leoleo mai le suesuega o le mea lea. Na ala ona omai leoleo me fautua ia tatou lea ua le mafai ona maua se tasi. O le a le mea ua ala ai ona le maua? Ua le mafai ona tatou faia. E i ai le leoleo e saofai i totonu o le komiti lea ua uma ona fili e le Komesina leoleo e omai e toe amata atoa le suesuega o le mea lea. Ma e i ai ma le leoleo Niu Sila e fautuaina le komiti lea. Ae ua ou manatu e maua foi le avanoa manaia lau fesili ua faamalamalama atu ai ma lena tulaga. A la ua uma ona fili e le Komesina le team fou e aafia ai latou e omai e toe amata lelei. Ia o le tatou mea lea po o ai a o e suesue ia maua. Faafetai lau Afioga e pei ona e mafua ona fesili lau Afioga, ia ona i ai foi nisi o pepa o faamatalaga ua tuu ifo i luga o upega tafailagi. Ia lea o lo o faapea mai ua tali mai ia le Matagaluega a Niu Sila e faapea e leai se jurisdiction a leoleo a Niu Sila e mafai ai ona latou suesueina ia le mataupu lea lau Afioga. Faamolemole pei o le mafuaaga lena ua ala ai ona fesili. Advice. Le upu lena lea e sau i le latou tali lea na ave. They are here to advise le Malo ma le suesuega o lea e faatulaga atu e tatou. So one of the police officer ma latou nei omai, o le fautua le tatou Malo. Of course, o latou e le faapea e omai se jurisdiction e na e taoto le agatonu le mea lena e le pulea mai, ae omai e fesoasoani. E fesoasoani lea, fesoasoani i tatou mea ia e fiu e sue le maua. O le a tuu ai lava la faapea e le maua. O le a foi e faapenei ma te feiloai foi i le vaiaso lea, vaiaso nei ma le High Komesina Ausetalia, o le a foi e tuutuu mai le latou tauau i mea ua tatau ona faauma ma. A o le tulaga i le fautuaga, ia, o le mafuaaga lena. Na ala ona omai tagata ia, o le tusi na ou avea i le mea lea i le hit and run. Ae aumai ai le tali lena, e aumai atoa leoleo e toalima e fesoasoani i le Matagaluega atoa. Ia, a o tai ai lava i le mataupu lea i totonu o le Matagaluega a Leoleo faamolemole. Ia, ona o lau Afioga o le Minisita o le Matagaluega foi. Ia, ua ta vaavaai atu i luga o upega tafailagi, ua tele lava faamatalaga ua agiga solo. Ia, i le Afioga ia Alii o Faataumalama. Pe faamaonia lau Afioga o lea ua faamavae ona o lea sa tofia e na te e faauluulu i ai ia le vaega foi lea o le cybercrime a le Matagaluega o Leoleo faamolemole lau Afioga. Faamavae i ai? Ia Alii o Faataumalama. Faamavae anafea? O le pei o le mafuaaga lena e fesili atu ai po ua oo mai se ripoti. Na pau lava le mea lea na tuu i le Ofisa o Leoleo, silasila i le faaiuga ua iu i ai le suesuega na fai e leoleo, ma le faaiuga ua iu i ai le Faamasinoga Sili a Samoa. Na fua lea i ina i le Komesina, po o fea la le malosiaga sili atu. Ia, na pau lava la le mea na ou iloa ua toe faafaigaluega ia Lio. Ae ou te le iloa la ua toe faamavae Lio. E moi lena tala. Ia pei o le vaega lena lea ua fesiligia ai lau Afioga ona pe moi ia faamatalaga pe leai. So ia moi nga e fesili mai le e ke au la ke sese aku sau kata. Ae faafetai o lea ua malamalama lea vaega lau Afioga. O le isi mataupu faamolemole i le Matagaluega lava o Leoleo, ia po ua oo mai se faaiuga foi lea i suesuega a leoleo e toalua ia sa tuuaia na liki ai i tua ia ripoti faamolemole lau Afioga. Ia, o lea ou te faatali. Pau lava le upu mulimuli lea na saunoa mai le Komesina o la ua i lima o le Loia Sili. Ou te iloa o se mataupu e le o toe mamao ae tatou maua se tali. Ae se i tatou talia pea. Ae leaga o la e malaga le Loia Sili manu ua valaau atu nei, sa ou iloa lava e te fesili mai nei faapea. A ou vili atu o la ua malaga le Loia Sili la e alu e fono i Niu Sila. O le a se tulaga po ua oo mai lau Afioga i le Minisita o le Matagaluega o Leoleo ia le ripoti foi lea o le suesuega lea sa fai i le anofale o le Matagaluega faamolemole, lea sa saunoa ai lau Afioga i le amataga o lenei tausaga. Ano, o le vaega lena o le mea lea e omai ai leoleo ia mai fafo. A faapea na ou fai atu na ou talosaga specifically to the hit and run. Ae sau le fesoasoani i Niu Sila ua sau uma le toalima lea, e le overhaul atoa mo le Matagaluega. Ia, ou te iloa seiloga e uma le latou suesuega, ia ona aumai lea o se latou tali. E le na o Niu Sila foi la. Na e tou te silafia le tatou paaga vavalalata ma Ausetalia. E tele foi le sao o Ausetalia o lo o faamoemoe mai le timaiga mo tatou. Ia, lau Afioga i le Taitai o le Malo, e na ona faapunaau atu lava paia o le tatou aiga tusitala. Agai pea tatou fesili i faamaumauga ma mea mautinoa. E le toe taliaina sa tatou fesili pe saunoa ia matou fesili e aunoa ma le pini faamau ma le faamaumauga mautu. E le mafai foi ona tali le Afioga i le Taitai o le Malo, ia e leai ni a tatou faamaumauga e faavae ai ma tatou fesili. Ma le faaaloalo tele, faaauau tatou fesili, tatou aiga tusitala. Ia, e faamalulu atu lava lau Afioga i le Taitai o le atunuu ona pei o le matau atu au lea agai i le saunoaga a le Afioga ia Peseta. E faamanino pea le vala lea ona o lea sa fesiligia foi le Afioga i le Komesina, ia ae matou te le i agai mai i lau polokalame. Ia ae pei ona saunoa le Afioga i le Komesina, e sao e i ai ia ripoti ua oo atu ia te ia, ia ae se i toe tagatagai i ai. Pei o le mafuaaga la lea na ala ai ona fesiligia lau Afioga i le Afioga foi ia Lio mo se e faamautu mai ona o lea sa fesiligia ia le Afioga. Mo sao le Komesina i pe leai. E leai se na mea tau se tilotilo i ai pe moi pe leai, sa tatau ona saunoa sao atu. E leai se mea faapena o tupu. Pe a faapea e leai se mea ua oo atu. O lea foi ou te ke'ike'i atu au i lau saunoaga a mea ua faamavae ia Lio mai le o le mea lea sa... Ae ou te iloa e le afaina. Pau lava lea o le mea ou te taumafai lava e talitali atu le maemae o le Facebook ma le mau mea lea e te foi ua faapea ua ou talitualimaina se. Ae faafetai tele lava lau Afioga mo le tali mai. Se tatou fesili? Saunoa i lau Afioga, ou te iloa e tasi lava lau fesili aua o lea ua tele ina malamalama ma manino matou i le vai vaega e pei ona fesiligia ai lau Afioga. O lau fesili e le o se vaega na afea i lau saunoaga i le afiafi nei. Ae i faamaumauga lava ia o Samoa o lo o pito pau maualalo le utiuti o le avanoa po o saolotoga e faatino ai le galuega faatusitala ma faasalalau. Ia e faitau eseese Tutuila ma Ape i finagalo o le atunuu. Fai mai nisi o mafua le tulaga lea o lea e taotaomia mai e le Malo ia aiatatau e faatino ai le galuega faatusitala, a o nisi foi e matau i le tulaga lea faapea ua mafua le tulaga lea ona e le o sao ona faatino le tiute faapitolaau faatusitala, ia e pei ona i ai nisi e faasalalauina ai tala le moni e pei ona faasaosao mai e le Malo i lenei taimi. A o le fesili o fea le taoto ai le finagalo o lau Afioga? Ma le agaga faaaloalo. Ia, faafetai. Na ou vaai i le tulaga i le faaiuga lena ua tusi mai, ua tatou tufia? Sufia? 59. Ia, Ou te le iloa po o ai lea e faia le faatulagaga o rates e mafua ai ona tau Samoa ua tu 59. Ma ou te talitonu lava lau Afioga i le Peresetene o le tatou CHOS, o outou le au faasalalau, e tali lava outou ia outou i le fesili lea. E toafia nisi o nusipepa ma le au faasalalau o agai mai le mataupu lea tatou te talanoa ai faapea i le taimi lenei. Ua ou faasaina uma outou na tatou talanoa. Ua ou tapunia le faitotoa e sa se isi na toe fesili mai ia te au. Ua i ai le tulaga ua ou faapea atu ua matuai ova atu le lima o le Malo e taofiofi ai le aiatatau faatusitala. Fesili ifo lava outou ia outou. E na o le tasi lava le Ofisa Faasalalau lea e tulai mai le faafitauli i le taimi lenei lea e tau fuafua atu, na o le Observer. O le a le mafuaaga ua ala ai ona tulai le Malo faapea i le Observer? Ona o le a? O le tele o tala sese. Tele o tala e taitaiseseina ai le finagalo o le atunuu e le moi. E se tou silasila i ai i le tele ma le anoanoai o faamatalaga le sao. O lona uiga la, ua tatou tu 59 ona o le nusipepa e toatasi, a o le Observer lea e fai le taeao ma le afiafi o le tala sese i le atunuu. E faatoa uma atu nei lava le mea lea na pisi nei. The latest one, o le a le latest one? Fai mai ua uma ona totogi e le Malo lou pili na ou alu ai i le falemai. O fea le faamaoniga o lena mea ua totogi e le Malo le fia 100,000 na alu e totogi e lou aiga ma lau fanau ma lou toalua lou mai i le tausaga na tea nei? A outou silasila i le upu ma le tala la e fai. Ua uma ona toe totogi e le Malo le tupe na alu i le taotoga o Laauli. E le sao. O le a la le fua a outou le au tusitala i le tala sese o lea e tuu i luga, e pei o le mea fua le pei o le mea fua le upu lea e saunoa i ai. Ua totogi e le Malo. O le a la le faasaoga o le mea lena? O lea ua avatu le faasalalauga a le Malo, e leai se mea faapena na tupu. E ua oi faasalalau o au la ou te taofia i Middlemore. Ou te le i taoto i se Middlemore. A sa ou taoto atu au i le matou fale faasolosolo ai ou togafitiga. Ma le mau mea i tua atu e tauseseina ai na fono le faauluuluga o lea Matagaluega ma lea Matagaluega, ae tau fai le tonu. Ua ova. Ia lea la ua tilotilo mai nei le lalolagi atoa ia Samoa. Tu 59 ona o le taotaomia, o le a la outou aiatatau ua faaitiitia? You tell me. O le a la outou aiatatau ua saisaitia? O ia e fai atu le faasese o le atunuu ma le tupu o le vevesi, ae laga mai kuuai mai ua tulai le Malo ma le lima malosi e taofiofi ai outou. Tali lava outou le au faasalalau i le fesili lea. Ou te le foi i le mataupu lea ma le Observer, aua ne i outou mataala i lau tala lea. Ou te le tuulafoaia se nusipepa e sau e agai i le Malo. Leaga o le Malo, le Malo Samoa ma tagata uma, o lea ou te tu e puipui. E le se mea, te le tuaunoia le mea lea. Ioe, tau lava na ave le faasaoga a le Malo i le mea e fai, e le fiu. E le fiu. Ia lea foi la e taamilomilo soo ai le isi au tusitala e, o latou lava le le fia omai. Latou lava le le fia afio mai i tatou faatalatalanoaga. Ia, ae pei ona ou fai atu, leaga lea e manino le faamalamalamaga Savea. O latou foi ia e faia ia ranks o pasene o mea ia o le fea le tuatu ai Samoa i le leai o se avanoa taotaomia ai le tusitala. Ia, faamasino outou. O la e fai e le au tusitala ia lagolago a le au tusitala. Vaai, taoto le moa o le ala. There's a pond you don't go beyond. O le aiatatau a le Malo lea e puipui. E no pea na ou fai atu pea, freedom of expression, e le o se mea totally have. Ia e vaai lelei le aiatatau a le tagata o la e aafia i lau tusitusiga la e fai. O e lua la vaega o le tupe. Ia e le o le ituaiga mea foi lea e te tu mai lava oe i luga, e pule oe pe sao pe sese, you are covered under the media and code of ethics. Leai. E lua, lua tatou pito e tatau ona puipui ai oe lea e te saunoa, ia ma le tagata o lea e fai i ai lau saunoaga. Ia o si au tali atu lena i lau Afioga i le alii faasalalau sinia o le Malo o Samoa. Malo e lau Afioga. O la ta fesili faamolemole lau Afioga i le tulaga foi lea ona o lea ou te manatua lea sa fai foi le tatou feiloaiga ma faiaoga. I le fuafuaga foi lea e auina mai ia faiaoga mai fafo e fesoasoani i le i le shortage of teachers. Faamolemole lau Afioga. Ua uma ona ave le talosaga, Niu Sila, Ausetalia, Amerika, ia, o lea ou te fai atu au ia leaga o au na ou aoga i Pisikoa ma voluntary teachers na sa aumai i lena taimi. A la ua faatulaga le isi mea fou a le tatou Malo o le totogiina lea o tatou faiaoga lagolago. Le faapea e o i o le NUS e ave le course for at least 6 months or 12 months. Ia na omai laia o le toatele ia o tinā ia e tulou lava le o ifo nofonofo e fafaga latou fanau i faleaoga. A o lo o i ai le polokalame fou lena ua faatulaga mo tinā fesoasoani e fai ai latou courses, ia, ma maua ai foi tupe mo latou. Ia ma le isi mea, e fesoasoani agai i le developing o tamaiti for teaching. Ia ma le tulaga o le faatulagaga o tatou mea ia mo le nutrition program, o le fafaga fua o tamaiti i le tausaga fou. Ia o ai e alu ifo lava le tinā ia e kuka le meaai a lana tama i mea ia o le a tapena i totonu o faleaoga. A la ua uma ona ave le talosaga, ua uma ona ou talosaga i Amerika, Niu Sila, Ausetalia, mo le faaopoopoina o tatou voluntary pisikoa. Mo le folasaga lea ua maea atu ma tali nisi fesili. A o le tasi lava lau fesili faamolemole lau Afioga, o le team fou lea ua fili e toe suesueina ia le mataupu lea o le maliu o ituau. O le tele ia o le maualuga foi o le silasila a le Afioga i le Faamasinoga i le lape na faatino e le Matagaluega o Leoleo le suesuega. Lea foi na ia taua lava le tulaga lea o le faatuatuaga foi lele o le Matagaluega. Sau ai lea ma lana faaiuga e tatau ona i ai se suesuega tutoatasi, independent, mai le Matagaluega. Ia lea ua matau atu, o lea foi ua toe fili tagata mai totonu o le Matagaluega. Sou finagalo lau Afioga i lea tulaga. Ioe, o au ua ou te i le faailoa mai e le Komesina ua fili le Komiti. Ia i lalo lava o le jurisdictions a le Komesina, e i ai ona malosiaga e faatino ai lana galuega ia i lalo o le fuafuaga lea. Ae taua le finagalo lea ua e saunoa mai ai. Sa ou faalogo foi i le upu lena o le independent team. Ia, o fea la e kolosi ai le independent? Private investigator, FBI, CIA, pe a oo lava i le mea lena o le a tatou oo i le loloto o le mea lea, pe afai ua tatou le toe talitonuina leoleo. Se i mataitu le mea lea ua tapena e le Komesina. Te musu foi ne i te i ua avea le faatamala o le isi au leoleo e tuuai uma ai le leaga faapea ua leai lava se isi o totoe lelei i totonu o le Matagaluega. E leai, e tatau ona ave pea le avanoa i le mea la ua latou tilotilo i ai. Ia, ma tapena le toatele o tagata. Ma lau Afioga i le Peresetene o le tatou au tusitala, ou te le faatamala i le mataupu lea. Leaga o lea na toso faatātā atu ai au i totonu. Ma tau uma mea nei o au na ou faufauina mea ina ia lavea se isi, ma tuuaia ai se tagata. Lea ua sau le tali a le tamaitai faamasino, o le auga o lou faamoemoe, o le fesoasoani i leoleo. A o le a le tali a le tamaitai faamasino? Faatamala latou na faia suesuega. Ou te le manao la e toe tupu le mea lena. Ma e avea foi lenei avanoa Samoa i le faafofoga mai, faamolemole, A o i ai ni mau fou o iā outou e tou te silasila i le mataupu lenei, faamolemole, ua ou faamolemole atu, ua manaomia e le team fou lea ni faamaumauga maumaututu i le mataupu lenei. Ma e pau lea o le auala e tulai ai le mataupu lenei i le mea e tatau ona i ai. A o i ai ni au faamatalaga maumaututu i le mataupu lenei, faamolemole atu Samoa, agai mai le Matagaluega e aumai faamaumauga. Ou te faafetai atu i le toatele o nisi o outou o lea ua agai sao i le Matagaluega e ave i ai faamaumauga. O lea foi ua oo mai ia te au nisi faamatalaga o mau fou i le mataupu lenei. Ma e le tatau, le tatau, ua matuai manunu le toau i le atunuu i le mataupu lenei. Ma e le tatau, le tatau ona tatou le laga se maa e pei o le saunoaga a le tamaitai faamasino. Leave stones unturned, you know, tuu aua ne i ai se maa, don't leave any stone unturned. Ina ia matua vane uma i luga le mea, ia maua, ia maua le auga o le mataupu lenei. Ou te le manao e fai le upu lea na matou vevesi ai foi i le faigamalo o lo o naunau atu ae faapea mai ia taitai i lena taimi. Ua fia ni mataupu e fai e le maua. Aua e te alu fua e fai soo mea na ua i ai mataupu e fai e le maua. Oi sole, o le a tuu la e le maua la faapefea ona fai le tamaitiiti lea ua oti. Anyway, ia, tatou uo i le mataupu lea ua faataatia. Ma seiloga lava e maua le auga o le mataupu lenei faatoa ou malolo. Lea ua ou tau sao atu lava. Leaga ua amata ona oo ai, ia la ua tulai le Taitai o le Itu Agai e tele faamasinoga. Ona o le a? O tuuaiga i le mea lea. Tuuai au ma Vaele. Mataupu lenei. E lava la e faasolo lava le mataupu i le tuuaiga sa fai mai o au na faufaua, o au na aumai tagata fatufatu tala ma taufai le mea e tuuai ia ai le maliu. A la e silasila le Atua i le tagata lea na oti ai le tamaitiiti. So let's find it out. Let's find it out. Po o ai le tagata na mafua ai le mataupu lenei. Ia, momoli atu le agaga faafetai tele i le tatou mafutaga i lenei aso. Faamalo atu i le paia ma le mamalu o le Vasega o Tusitala. Ia, ua tatou faufaga potopoto foi i lenei afiafi. Faamalo le lavapapale mai. Faamalo foi le aao tusitusi. Ia, talitonu lava o la outou matafaioi a outou nei tatou te mafuta, ia ou te talisapaia lo outou afifio mai ma tala mai aao. Ia, o i latou foi e le o aga mai i le mea lea ta te manatu ai, ia, ua toso le pa. Ia, ma tulai ai fuafuaga o mea uma mo le faafoefoeina o le tali atu. Faafetai Samoa lau maimoa mai, tapuaiga mai foi i si o tatou atunuu i ona vaega eseese i lenei aso. Ia alofagia e le Atua faamoemoega o totoe o lenei vaiaso ma mea uma o le a tatou taupuleola ai. Tatou tapena fiafia foi mo le faamanatuina o le Aso Sa o Tina. Ia, tapena fiafia, tama, tatou ma tatou meaalofa, ina ia fai se meaalofa lelei mo tina, ia aua le faamanatuina o le latou aso taua, e le natia le tulaga o lo outou sao i le atunuu, sao i le ekalesia, sao i le Malo, ia ma mea uma o lo o i ai tina lelei. E le tau fai atu e le mafai e upu ma tala ona faalupe, tautua oo, tautua malo, tautua matapalapala, tautua manuia ai si o tatou atunuu. Ia, i ona vaega eseese, faamanuia atu. Amata atu nei le Aso Lulu na faamanuia le Aso Sa o Tina, toe faamanuia le Aso Tofi, faamanuia le Aso Faraile, ia ae fai le faamanuia tele le Aso Toonai. Ia o loloma le faamoemoe o le tatou Aso Sa o Tina mo lenei tausaga. Faamanuia tele Samoa lau maimoa mai nei itula afiafi. Manuia atu foi le paia ma le mamalu maualuga o si o tatou atunuu. Tina uma, o lo o salalau le lalolagi atoa, ia o outou mama na. Tatou toe fesilafai foi i le taeao malama i le Aso Lulu sau nei, i le alofa ma le agalelei o le Atua. Faafetai atu Peseta ma le tatou team, aemaise foi outou uma o lo o gapatia le fetosoaina o tatou uaea, ia ma tatou mepu atu. Ia ma le faamoemoe tatou te feseiloai i le tatou fono tatalo. Le afiafi lenei o le Ofisa o le Palemia, o le a tapena le upu folafola, ia aua le tatou fono tatalo i lenei aso, talu mai le tatou anapogi i le taeao analeila. Momoli atu foi moomooga alofa i le tapenaga o fonotaga a nisi o Ekalesia o lo o loloma lenei vaiaso, aemaise foi le tapenaga a le Ekalesia Aoao, Faalapotopotoga EFKS i Samoa. Ia, afio mai, maliu mai ma tala mai ao, nofo a faafeagaiga taulagi ma faletua i matafale ma Matagaluega eseese. Ia, tainane foi le nofo a toeaiina ma le laulauafono, toeaina faatonu, ia, tatou tapuaia le fonotaga i lenei tausaga, ia aua le faamoemoe mo se manuia o le Ekalesia. Ae manuteleina lenei afiafi Samoa, tatou toe feiloai foi i le malama ua sola, luma muamua mai i le alofa ma le agalelei o le Atua. Soifua ia ma ia manuia.